Awe mi tin varios reunion aki na Arubahuis, uno cu minister plenipotenciario Adi Thijssen, pero tambe cu directora nobo Jocelyn Cruz, cu tur e personal di Arubahuis. Nos a trata diferente tema y ta un momento hopi importante, ora cu nan ta cla pa entrega e jaarverslag di 2023, e relato anual di 2023, cu full personal hunto a traha y den cual ta describi tur e trabou y e logronan di Gabinete di Aruba den aña 2023. Tambe a presenta nan jaarplan, cu ta planning pa 2024, pa cada kwartaal detayadamente, sumamente ambicioso, pero hopi bunita tambe, di cual mi ta hopi agradecido p'e. Y mi por a mira e website nobo di Gabinete di Aruba cu awor a lansa otro siman y cu tin mas informacion mes. Reunion bay bon, mi tambe cu Gabinete di Aruba tin un vision cu ta trahando pa con pa nos yuda y asisti nos rubianonan mas miho posibel aki na Aruba, con pa asisti gobierno aki na politiek Den Haag y relacion na Europa y especialmente con pa asisti nos studiantenan. Anto, tin un encuentro sumamente ameno cu varios studiante aki pa defini hunto con ta sigui con por sirbi miho interes di cada studiante. Un dia sumamente fructifero, hopi cansancio, pero cu resultadonan importante.